It would seem that we were destined to meet here again. Ok. Ok. Komance. Ku. Aztec, Mantne, Asku, Asku. Gumok? Asku, Asku, Mantne, Asku. Komance, Asku. Komance, Asku. Ok, Asku. Ok, iku, ok, ku, ok, ku, ok, ikho. Ku, ok, ik, ok, iku, ok, ikho, ok, ku, ikho. Ku, ok, ik, ok, ikho. Ok, iku, ok, iku. Ik-hok-ku. Patni. Bjonke. Komance. Ok. Ok, ok. Patni, iku, iku. Oku, oku, ok. Iku, iku, ok, ik, ok, ok. Iku, ik, ok, ik, ok, ku, oku, iku, ik, ok. Ik, ok. Zabiok. Bjok, bjok, zabiok. Bjonke. Komance. Ku. Patni. Ik. Ok. Ok. Asku. Komance. Asku. Komance. Asku. Komance. Asku. Komok. Ku. Ok. Ikho. Ku. Iku. Ok. Iku. Ok. Patni. Ok. Komok. Ik ok ik ku. Ik ok ik ok ku ok. Komance. Ku ok ku. Ok ik ku ok ik ku. Ok ik ku ok ik ku. Ok ik ku ok. Iku ok, iku ok, iku ok, iku ok. Ik iku ok, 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 Komance. Oh. Zabiok. Komance. Ku ok. Ok. Aztecs. Patni. Aztecs. Ok. Aztecs. Sakunan. Thank you.
Ok. Pantne. Ok. Commencez. Commencez. Pantne. Unisanke. Comanse, Bandne. Unisanke. Comanse. Manzi, I say, Aztec. Ok, Matne, I say. Comanse. Omonchi. Ok. Ku iko. Ok. Comanse. Ajse. Pa comanse. Aztec, but Aztec, Aztec, the monster, ok, Aztec, Sakonan, Bandne.
Comanche. Yonke. Monchi. Ont ne. Ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok. Et Jean. Ok, ok. Ok, ok. Zébé, ok. Jean. Jean.
Ne. Ko. What me? Comment tu es jeune? Comment c'est? Je viens. Choke on your ransom, you dogs. Comment c'est? Je viens. Let me leave here with some shred of dignity.